West Karbi Anglong District arlo ta Bharat Sorkar pen rongrup kapachingthurji aphan pura PMGSY atovar ingnong kedo arat atum aphan ta tovar khik mate black topping piponlo. Lasonsi Arsong pen Derajuri arong arat atum aphan ta PMGSY atovar ki-ik piponlo. Labangso atovar angbong chit malom Dera Sarpo alangroi along Karwat Birong ajoine Norteng Bi arong lapen Derajuri arong hidi sok choti arat atum ningkan kethom dolo. Sok kanahongdun bangso culvert along arve kejang apor ahut lang kethe vanglote culvert chingthir thipo. Alangli phlot un-edet ajoksi tovar lapen hidi asok haihui kanahokdun dokok titi pusi hadak arong amekar atum pen nangpachinidun. Lapen tovar tame inglum-etpo, tovar chekap un-e puta nangpachinidun. Norteng Bi arong lapen Derajuri arong arat atum lapuson akesung ke phonangkok ke PWD department atum kachelangdun pangkre ajoine pule jongpon tame atheke Dera Sarpo alangroi along culvert tong kebipon kemema mate dolong si kebipon nangjima. Lake PWD department atum kachelangdam kenangsot. Bangso culvert ingra-et kedo lake Hamren constituency arlo lapen bangso tovar contractor amen lake Komol Giri pusi nangthandun. Lapen tovar adak along longni longthom adim along kangraipon thekponlong. Lapuson akesung pen kejokdun thekji aphan pura local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung aphan culvert adim RCC adolong nangsimar pinangji pu Norteng Bi arong lapen Derajuri arong arat atum choningripon. Labangso arong amen kopi-iklo ho? Dak lapu parai abang, non nelitum kedo arong abang Norteng Bi arong lo. Lapen lapu laso aroi kap sutanglo pulotangte lapu abangke Derajuri Kiling lo. Derajuri mene Mhuri arong pusi pulo, pu Borombra dolo. Amatsi laso adim abang non la nelitum dovek arong pute Norteng Bi arong. Lapen labangso non atovar laso culvert kasemar a-contractor amen pu-ik ma? Labangke Komol Giri si klembom. Nangkeklemlo. Lake ko-anlo, 2017 alom lam pensi akam abang dak nangkeklem. 2017 akam laso aningkan pen nangklemlo. Amat kapetang ke chuni 2020 aningkan si dak laso akam abang nangpetang. Lapen non lason thakthak labangso adim along kulong kangrai abang abatai do-olo ma? Lake laso adim abangke chuni la scheme laso atovar complete le mene keklem complete le kusi laso apor abangke ingrai voilo, heno bomlo. Non pen phongthom lo di? Phongthom an dolo lake. Lapen nanglitum non kedobom EM Mongol Sing Timung aphan kopine nangkerapji aphan choningripon padopon ma? Non ako ke nelitum choningri ke choningridunlo seta choningridun seta abang choningridun nak titi amat. Ene nelitum kar-i ke. Ene ke la dolong aphan si kar-ilo. Mene laso apor ke achercher vet apor ke. Heno pu ya lo RCC dolong an bang le nangbonai pi asonte. Pu ya lo aphrang nelitum hala kesa rasta ahut lapu bonai voi ta dak nelitum akorte lo hala abang ta dolong si nangbonai pilo halaso abang hubidha thum lang anlo labang ke. Lang thitanglo pulotangte ladak ke la hidi si ladak ke chiri kep ne pen dak an ke laso garbhar ajoine pen dak bun bhora sengpo. Anpar chiri kep do dak along ke ekdom langlumdet pu. Sok thi ta mimi chuning neli achoklem ahut an ta. Lapuson lang athe pulo de nanglitum lapu rongni rongthom ke lapu kachehelat ningje nangtum lang athe kachehelat un. Chehelat un. Gari motor ke dam anda phiri mimi lo. Abe keng men anda dam-edetlo. Abe hidi asok ta lukson ulo. Jengkha pen Chesong Timung report, Karbi Daily News.